традиционный исламалъул гӀадамал, шейх МухӀаммад, гъол рукха бицун халкъалда. Гъоз гьавулев вукӀун гьанже, валлагьи, субхӀаналлагь, гьагъал чагӀазе жакъ букха хӀукуматалъ рагьун буго кинабго жо. Сурсаталги руго, гӀарцалги руго, кинабго жо рагьун буго. Гьанже заман-заманаса моцӀи-моцӀи лъалар, кӀикӀ моцӀи лъалар букӀун гьагъузул, нашидазул сордойила, салаваталъул сордойила, щибалалъул сордойила, гӀалимзазул дагьелъила. Гьагъаб дагьелъалда ракӀаризги ракӀарун, вац. Халкъалда бицунаро диналъул аслу. Халкъалда бицунаро Аллагьасул ццин бахъун жал. Халкъалда гьоркьос нахъ босуларо батӀулаб игӀтикъад, ракӀчӀи. Щибаб данделъал дуца хадухъал кквецо. Цее рахъуна, гъол спикерал рукӀун кӀалъаз рахъунел, киназулго калам бачӀуна, хӀасил гьавур махалъа, гьав муфти вуго лъикӀав чи, гьав вуго мунагь-хатӀа ккеялдаса цӀунарав чи, гьав чи вуго Аллагьас анкьаго зоба тӀасан рещтӀарав гӀадинав, гьел тӀахӀулев гӀадамал. Гьел хутӀарал дила, дол къосарал, хварал, гьадинал, дудинал, дозухъ гӀенеккугел, гьасухъ гӀенеккила. Гьазад хӀалтӀи гьабулечӀел лъицни. Гьасухъ гӀенеккила. Гьанчи бачӀино суал. Жидеца халкъ ахӀулеб, жал тӀад ругеб, игӀтикъад, ракӀчӀи битӀараб батани, вац, щай халкъалъе гьукъулеб дандехун рахъалъухъа гӀенеккизе? РачӀине гьулархали жакъа тӀадуги тӀагъутазеги, политиказеги, дузиазе бокьарулал рекъон дин хьвадизе. Хьвадизуге, вац, бокьун бугищ дуе? Традиционный ислам цӀар рилъезги лъун вукӀ, вац. Бокьару гьабе дуйго, метер Аллагьас аскӀо къиямас къоялъ дуц кьела гьелъие жаваб. Амма жакъа нижец иман лъолеб, ниж нахърилълъунел ругел, авараги, гӀалайгьиссалату вассалам, гьес бачӀараб Къуръанги, гьесул динги бокь-бокьав хъайзин авун лъугьин данде кколаро. Лъугьин данде кколаро. Иншааллагь, нуж ахадги щоларо, гьединан нуж цере ине ругони.